Ukuxholwa kongcwabo wosalelwe kisandla sabatshutshisi ngetarhu ubhungcile elutshabeni. Zimbini iintsuku ulophu lobushushu bomzimba ephulukene nesiqu, kwelesithathu wavuka. Kuyintoni na ukuvuka ke labafileyo? Ndicela nindikhwelele ezizwe neentlanga. Le ndoda ibimanxebanxeba elinzima ekuxheleka emzimbeni, ukuxheleka kubafundi zanyeliswe eluntwini. Iyegazi neyamanzi, imijelo ezindleleni, amakrele ezandleni, iikumkani zigcobile ezikhundleni, amadoda amakhulu ekhukhumele esihlalweni. Ababona imiqondiso babegqathe ekumunyeliseni bamhlubane ezangaphantsi. Uthethile ngelizwi elisizi, cela amanzi ekumngcikiveni, umphefumle ebunzimeni. Ivakele intlokomo, umlomo siziba sikrolweyo ngumthi ongcambu uzoneleyo. Kungekho mhlanguli kwihlazo lentlekisa nentlitha ngentloko. Bamthathe bamthandela.